Godspeed to the city street. Hai, rimchaksoa na·simang sakantikon, ia angni gitalgipa video-na, da·alni video-de an·chingni Sir Timothy D Shirani agangipa kattani gimin dikdiksa niatna an·ching. Bia 2023 MLA election-na campaign ka·mitingo BJP-ni kosako mai mai kattako aganaha, mai dakgipa bewal cholonni gimin aganaha, an·ching Kristianrangko mai dake kal·ake roa, iani gimin bia Hub News-na talie agananiko an·ching da·o knana man·gen. Aro bia agana Netherlands-ni Kristianrangko Kajirangaona re·bagiparangko watpilata ineming. Da·o na·simang niangbo, ia video-ni clips-ko anga watatgen, na·simang comment-o janapbo. Bia 2023-o maiko agana, da·o 24-ora mai dakgipa kam ong·enga bisongni paltiara. Hai. Gimin biade da·o BJP ong·srangenga. BJP-ode namen biade guale re·angaha, blunder-ko commit ka·jok. Maina BJP-de Kristian manderangode mamung salo melina man·jawa. Aro da·ororo BJP government Assam-o mai dake Kristianrangko treat ka·enga, treatment-ko on·enga. Anoni Netherlands-oni, German-oni Kristianrang, jerangan Kaziranga, tourist-rang Kazirangako nina re·baa. Uamang Jorhatrangona re·anga, Golaghatrangona re·anga. Gilja ka·ako nikode, Kristian ong·paanimo giljarangchi basakoba napa. Uarangkon forcible conversion-ko dakenga ine arrest ka·e, deport ka·enga Delhi-ona. Watatpilenga. Ua visa rule-ko ia break ka·aha ine. Visa rule-ko violate ka·aha ine, da·ode Assam government dakenga. Uni gimin ian dakgipa activity-rangko nikengon anga as a Christian mai dake anga BJP-chi re·angna man·gen? Jerangan BJP-chi re·anga, an·tangni torom, an·tangni jatko bi·chakgiparang re·anga, angni nikaniode. Manderangkon gisik ra·na nanggen. Anga Kristianni ku·cholchi agangiparang, an·tangtangni bebe ra·aniko wegijagiparang re·angenga. Ian sir minggipin Knahakonba tale na·simang bini agangipa kattani gimin name chanchiate nibo. 2023-oba Assam-o BJP-an government, da·o 24-oba BJP-an government, da·o 24 mangmango Goalpara district-o an·ching news-rango knana man·a, sister saksako garioniko ro·one galanga ingipa kattarangko. Ia bini agangipa kattako chanchiatora da·o bisong BJP-ni dakchakaniko Meghalaya-o nangani dongjajok aro dakchakna am·oba bisong ra·chakjaanisachim. Bini agangipa kattako an·tangni jatko, toromko gualgipasa BJP mingde bakrima ine bia agana. Indakode, da·ode, haida bini kattako niatora bisong an·tangtangba gimikan gualahakon. Nigemingna iasan da·alni video-de. Na·simang namnikode subscribe ka·bo, like ka·bo, share ka·bo.